chu ahile Paojen ahin. Kaumna mun hi ahile chun, masang chun Tithangkan akitin, tuhin khomin chu akhel uvin, Kemolpi atiuvin ahi. Chule kachate hi numei gup ahin, pasal khat ahi. Kaji chu ahile chun, Nemjahat ahin, tuni chan gei hin adamin, amavang achat thei pon. 1957 a chu peng ahin, 1974 chun kakicheng lhonin. Tuni chan gei hin ama dammo lheh jongle lupna hiti hin aum um jingin ahi. Kachenna kholui chu ahile Khengkot akitin. Khengkot hi kapate ho vangset umtah in kapate ho boina neokhat ana umtah jeh chun Khengkot chu ahung mangin, 61 kum a chu Ukhrul tua Mulam Songphal atiuva kona khu hilang Thangkan hi kan jot ahi. Tilai chun, ju neh khang lai chun, kapa chu keima pa hi ahile chun thempu ahi, kho thempu ahi. Ahile kho thempu ahi jeh chun atamjo hi ama hi mithoi, ahilou le misem kiti ho hi ana bol in. Chule kho kivaihom dan chu ahile chun kho thempu kiti khat, ahilou le thikheng kiti ho, hiche ho hi kho in hetthei khat na chu ana koi ahin. Kapa vang chu hiche khang a chu, ju neh khang a chu thempu ahin. Doikung pu khat ahi jeh chun ama jong hi anong man lou ahi. Kei het dan hin kapa chun mi athoi teng le lhalah kiti khat ana um. Hiche chu gamla hin kache jiuvin. Pumpeng thei khat hi kachoi jiuvin. Maimom kahol jiuvin. Hiche maimom chu pumpeng thei sunga chun kahin heng jiuvin. Varung katoh khau jongle, ahung lem galkaina ding, lha chu ahung lem galkaina dingin petjang kalhung doh uvin. Chule, hiti hin in chan gei chu varung atoh kha le, pet alhung joh jiuvin, hichea chu hung lem ding ahin. Kalhun teng ule, in a ho chun, hung lhung tai mo, atiuvin. Ahung lhung te, tile, che tai mo, tile, che te, tin. Hiche teng le chun, insunga chun kalut jiuvin, pumpeng a maimom chu lhung laiya ahung kikoi a le, muthim langa lhaidoh a le, kotbeng langa hung lhaidoh a le, aphalou ahi. In langa kona hung lhailutna, insung lang chu ajotna le, dam ding ati. Hiti chun lhalah khat kiti khat vang chu ana bol jiuvin ahi. Adang vang chu ahile chun, mi kapa chun Naga ho, Tangkhul ho, ajol te ho khat chu kauvin ana bol. Kauvin abol jeh chun amaho hi ana hing thei tapon, aji jong, acha jong ana thi in. Hiche chu amaho khu mama ahin. Hiche phat chun Naga ho chu ahile chun midang amu uva le atha thei uve. Tengcha asut jeng uve. Ahile ama hi ajolpa chun nilhah lang le hin, aman athu apeh chu ahile chun, nilhah mi hung lhun ding tah le navohcha chu hin man peng in lang, sa chu phatecha nabol ding, kei khopa ma kaum ding, chujou teng le kho ahung thim teng le chun, hichea chu kei kahung ding ahi, ati. Hiche phat chun ama hi agachen ahile, agachen ahin, hitia chu abol lhon, sa chu ahin hon, sathin salung ho chu ahin bol. Sumhei kiti khat hi abol uvin, hichea chun lha chu ahin kou tan ahi. Alha chu akou uva le, kapa chun asei dan vang chu ahile chun, Naga ho Lha i kou a le, anom anom ahi ti chu. Naga ho lha chu i kou a le, hung lhailut jing ahi. Hiche phat chun, alha chu akou. Sum hei, ama sum bol chu, hiche chu alha chu akhet khum hon e. Hiche chun songtum jong adel pha hon e. Chomkhat jouvin amau chu ahung kap tan e. Akap phat chun, imacha seihih pen ati chu ajolpa chu akham ahin, ahinla ahung kap tau chun, teng cha akicha, teng alen, aga lenglut in, tua jong nabol nalai diu ham, ati. Hiche te chu aga gih e ati. Hiche chun amau hin hiche a kipat vang chun, hiche te chu avel in jong asugenthei tapouvin. Chule, kho ajin phat chun ama hin themsa kiti khat chu anpe in, samal khat hi. Ajolpa kapa chu khopam langa ahung lhadoh e. Kapa chu thempu ahi toh lhon chun hiti hin, kao kholai lang kiti ho jong ana bol jin. Chule gal aum a le mi alhim in. Mi vang chu alhim pet vang chu asei khapon ahinla, lou a jongte ahat behseh phat le jong chu aga lhim jin. Jong chu aga lhim in. Jong alhim jeh a chun jong ho vang chu tamtah tah ana that jin. Ama chu athempu hina chu hiche chun kahe. Kapa thempu ahi lai vang chun kei hin, ama hin thu ho vang chu eina hil pon e. Imacha ana sei pon. Ken jong het ding cha jong kana gong ahin. Ama mi thoi le mi sem ho bou chu ahin. Kapa hi thempu ahi vangin athem thu vang chu kana dong kha hin. He jong kahe hi. Kei Pathen hou dan hi thil hahsa tah vang chu ahi. Kapa thempu ahi jeh chun Pathen hou kiti hi ana dou e. Pathen hou ana dou jeh chun Pathen hi ana kihou thei pon. Ahivangin neocha khat kahi vang chun Pathen hi hou ding chu kalungthim a um e. Hiche Pathen hou ding kalungthim a um chu Map ni ahung hile, Map ni le hin Christian ho kiloikhomna chu kalhat nom e. Khatna kanu le kapa kakichat le Pathen hou ding jong chu. Ani channa hiche laiya Christian ho chun ju neocha chu houna lut poupou va la kaidoh jiu ahi. Ahivangin ken hiche a hin kana bol khat chu ahile, sun le chun le houin kijon ngam lou ahi. Jan ahi teng le chowkidar ten pungvo a che phat le guhthim chan kache jin. Kahouin u chu thinglhang lang ahi jeh chun thinglah a katou jin. Amaho hou hung kipat taule banga chun kabeh jin, thousi thoukang, hiti chun kana thou jin. Kum 3 tabang hi chapang kahi vang chun Pathen kahou nom jin. Amaho koma la kana lhat nom lou, kana lhat nom. Ahivanga la sunga la kilut thei lou. Ngamtah a Pathen hou ding kati kit le kanu le kapa akikam kit le, ahitin kanu vang chu akhoh pon, kapa vang chun Pathen hou poupou chu athet jing. Hiti jeh chun kum 3 tabang hi genthei tah in kalungthim a chun Pathen hou kanom in, ahinla genthei tah in Christian ho chu galkang a hiti chun kana um e. Kahung letdom phat chun hiche hin nasatah in kapa toh kanu toh hung kijatoh thei kahi tah jeh u chun, hiche a hin ken jong Pathen hou ding hi katha hung nom in. Nikhat hi Pathen kahin hou ni chun kakipah lheh jengin, hiche nia kipat na vang chu ngamtah a kasa-o jouse hi kapaimang a, chule Pastor ho ahilou le head deacon pa chun taona eimanpi a. Hiche nia kipat a chu Pathen houna muna chu nomtah a, phatecha a hin hou pan a kahin. Hiche chu 68 hidingin vang kagel e. Hilai chu ahile chun, June akihi vang chun, gollhangpi tobang kihi tan. Ahinla, tulai chapang ho banga chu kiumlou. Chapang hinkho vang chu, ilungthim chu chapang hinkho tobang a um a. Itahsa vang chu, alen a len chule, lou khoi jong, ijong, nomtah a kikhoi ahitan. Hiche lai chun len tahtah jong chu chapang in aum e. Tulai vang hi mi hi neocha hijongle alungthim akipha tapoi. Keiho gati ding chun khangsot behseh ahilou vang chun. Hiche lai chun ngol jong akingol in, hiti hin kichep kiti ho jong hi aning lah lah bou kichem thei hin, tulai vang hi hiche tobang chu ahitapon. Lenpi kahi ahi. Christian chu kahung hi pet mai bouvin ahi. Hiche masanga vang chu genthei tah a hinkho kana man a, 68 kum dunga vang chu phatecha a Christian ho lah a chu kahung lhat pan pet mai bouvin ahi. Pathen kahin hou pan vang hi, hiti ahi. Kaninu Nihoikholing, ama chu tehse ahitan. Hiche hin, achate ti ding ahitan, damlou, hahsatna anei. Hiche hi, kithoi kisem abol vang uva chu la dam ji lou ahi. Ahinla, achaina keiya chu, adamlou ho chu taopina. Pathen hou lamkai hon, houbung lamkai hon, ahin taopi ding chu, alungthim a hung um phat na hi. Kei le achapa chu kikhen thei lou beh kahi lhon in. Pathen hou ding kana tup lheh vang chu, eiman ichama kibol thei lou ahi. Ahinla, ama chun, houbung lamkai ho ngaichatna anei phat na, kaloipa, kagolpa chu, anu toh, Pathen ahou ding phat na chu. Hiche a chu kei jong, hiche a hung ngam a, ama toh chun thakhatna Pathen kahin hou ahi. Eiho, Pathen kiti vang chu penthahna ana kinei mong mong a, Pathen hou jong chu ana um behseh, ana um behseh pon ahinla. Pathen hou dan hi, junior chapang kana hi vang chun, Pathen vang hi, adihtah Pathen vang chu aumin. Hiche doi le kao ahilou a le maimom pou kimana lha ahi ti, hiche chu kana tahsan thei lou ahi. Hijeh a chu kei hin Pathen min vahchoi la sah a, chule mihem chu athi teng le vangam um e ti chu ana kihe a. Pathen hou ho chu vangam a che ding, junior ho chu athi teng le damun a che ding ti chu chapang hina a chu, hiche chu ana kitahsan jeng a, Pathen hou kalkal chu kana ngah lal ahin, neocha kahi jeh a chu, kamo hou jeng thei lou, ahivang kaninu chu, tehse hitan, achapa toh, Pathen ahou ding phat na chu, hiche chu, kanu in jong, kapan jong, ama jal a chu phatsahna khat ahin nei a. Hiche a chu Christian a chu kahung lut pan bou ahi. Pathen kahin hou a, Pathen na kahin toh patna hi, ken jong katahsan lou beh in. 74 kum chun, houbung assembly kahung tou uva le, Youth Secretary in eihin pansah uve. 74, 75, hiche Youth Secretary in kahung pang in. Youth Secretary a kapan sung uva hi, kabepa Pu Letkhai, ama tuna um tapoi. Ama chu chairman a pang, kei secretary kahi. Hiche a hin Youth Glory Day kiti hi tuni chan geiyin aume. Ama toh chun nasatah a kakho uva hi Ama toh kahung kivop ma hi, Maiba kiti jong hi, masanga chu ana kihai jel ji. Khosung in Maiba hi ana kinei lou hi. Ama toh kahung kitho phat hin, pum lhung kei in keini in, BYF ho pang behseh louvin. Pa Paothang te ankam lei, akang lei, alitna lina hin chi chu, kavo chai hel hon in. Pa Paothang koma chun, ankam chu ajuh phat chun, asum chu sumpan kala lhon in. Hiche hi 1500 ahi, Maiba second hand khat hi kachoh lhon in. Hiche a kipat na hi keini Youth Secretary Chairman kahung hi hon ahi. Hiche kho a hi, Maiba chu kahin lamdoh lhon in. Chule, tonic solfa, sengki kiti ho jong hi kahin lam lhon in. Hiche a kipan chun lasa, ahinla ipi jongle, Youth te ho lah a hin. Houin kai lou jong. Houin kai petna lulhu. Ahilou le, houin kai lhum louva polanga che, hiche hi Maiba ni le, kavoh jiu ahi. Ahinla, hiche a kipan chun, 76 ma kipan in kei hi Youth Chairman kahung pang in. Chairman a pang pa chu Youth Secretary in ahung pang kit in. 79 chan gei hi Youth lamkai in kahung pang lhon in. 79 chun keima kahung jinei phat chun, 80 kum hin kei hi chowkidar in kapang in, houbung a. 81 chan gei hi chowkidar in kahung pang in. 82 hi ahung che gal, ahung che kit phat in, 82 a kipan hin houbung head deacon in kahung pang tan. Houbung head deacon a kapan hi, kah khat vang la chun. Hiti hin, midang khat jong ahung pang jin. Atam lam jo chu kei hi kahung pang pen. Ahinla, hiche khosunga dinga hi kum 25 head deacon hin pua jong chu um behseh lou hijeh chun, houbung ho hin kum 25 houbung lamkai a kahung pan phat chun, houbung miten ngailutna jal in, houbung record jong ahe tiuvin, kum 25 hi, hiche chu Jubilee ati in, maicham khat jong kana semdoh e. Hiche a kipan hin kaloinu hi, 2015 December chun ama hi ahung dammo in, December 16 in ahung dammo in. Hiche a BP stroke ahung hi a kipan in, kei houbung lamkai in kapang thei tapon, kum 3 tabang hi kaloinu jannan kahung mathah tan. Kum 3 jouva kipan in, hiche hi kei jong, kaloinu jong themkhat adamlou vangin, atou lele thei hi phat in, kum 3 jouva kipan in, head deacon in hung in thah pansah uvin, Pathen jal in tuni chan gei hin, head deacon mun a chun ka um jing in ahi. Youth chairman a kapan sung chun, youth te lah a Gambih chairman jong kana pang in. 79 chan gei chu Gambih chairman jong kana pang in ahi, youth te lah a. Ahile, houbung lamkai a kahung pan jong hin, Gambih number 3 ahi lai jin. Hiche a hin, Gambih chairman jong kum 10 tabang hi Gambih chairman kana pang in. Hiti hin, Pathen natohna hin mi toh tabang tong jou hih jong leng, neocha cha hin miho lungsetna le miho ngailutna jal in Pathen natohna hin hiche ho chu pan kana lah ahi. 2014 hin kum 25 lhinna Jubilee akiti vangin, hiche kum a chu 26 hi lhing deh tai. Ahin, hiche a kon chun song kitunna kipan, maicham kisem jouva kipan in kum 2 tabang kana toh be in. Hiche kum 3 tabang hi kana kicholdo in. Kum 3 kakicholdo na a kipan hin, tu hin kum 3 tabang hi houbung natohna hi, head deacon natoh hi kan um in. Abon bon hin kisem hen lang le kum 30 tabang vang chu head deacon na katohna chu Pakai jal a ikham hijongle, kum 30 tabang vang chu kahin toh tan ahi. Houbung lamkai a kahung pan sung hin, ahahsa be, ahahsa tah vang hi, seinom umlou, seilouva khoh, thil khat vang aum e. Itohkhompi insung mite, houbung dan dungjuiya hung chatvai tengle, amaho insung mi achung thu sei vang ahah e. Ajeh chu khat hi ana um in, khat aumna hin, ama hi houbung dan dungjui chun, houbung dan natoh kha tah jeh in, dan in nakikoi in ahile, dan a kikoi sung hin vangset umtah in thina khat ana toh kha kit in. Thina atoh kha phat chun, itohkhompi lailai ho chu, a insunga hichan gei phat chun, alunghan man uvin, tahsa chu athi ding mong ahin, alhagao thatpa tia vang hin, mi, hiche chun kei vang, kachunga vang hin, itohkhompi tah chun, ichan gei ham khat in, tahsa lam jenga jong hi, ichan gei ham khat na hi, sugentheina le vetdana anei vang chu kei dingin ahahsa kasah e, natoh sung hin. Ani channa hin, gamsung hi kanja kanni kiti hi ahung um e. Ahile kanja kanni kiti hi houbung ahilou khodang ho chu mihon ahin bol tan ahile, hiche khosunga hung lutna, houbung a kona hung kitinlel ding hi hahsa kasah. Hiche phat chun houbung lamkai ho hi kakihou loi chal uvin, kanja vang hi gamsung uva atu jong itusah lou diu, kanni kanja kiti ho hi ajao uva ijaosah lou diu, ibol pon uva la hahsa ding tai katiuvin, hiche kahin ting uvin ahi. Ahinla mi phabep chun houbung lamkai hon kanja kanni katin tah jeh u chun, ichan gei ham khat hin hiche chu ahung chal tan. Mi tamtah chun sum le pai a hi lunglutna anei tah jeh chun tinlel dingin ahung um tan. Hiche phat chun houbung lamkai ho Pathen henga katao. Pathen henga katao chun, hiche chu a insung a hin home preaching kabol uvin, abol ho cheh insunga chun kachon uvin. Hiche chun home preaching kabol uva le kidang tah in Pathen in kataonau chu asang. Miho jong chun hitin asei uvin ahi. Abol ho sese chu akihou chun, "Ei, khonggin ahung nai tai. Ana kiging pha o," akiti uve. Keiho chun ban neisa a houbung lamkai kachon uve. Ahile amaho chun abol nana uve. Kum khat chu abol tauve. Ahile Pathen henga kataonau chu ipi sei ding ham, kataonau chu sanin ahung um e. Kan le bol sese, kan ibol sese ho chun aga akilu tauve. Sum mu jong aume, sum jong chu tamtah tah amu uve. Asum mu ho chun asei uvin, kolbu kabol laiyin mon khat kapoh a le, kaga joh a le 50 bep ahi. Ahile hiche chu hahsa tah in gih tah in kapoh in, tuhin 10,000 man chu kapoh in, gamlen nan jong kamang thei e ati chu. Gamlen toh jong kakop thei tauve ati chu. Hichan gei chu ahi phat chun, hahsa kasa val behseh in taona kaman uva le, hiche kataona man chu Pathen in ahin sangin, kanja bol ho chu konkhat aloi amang in, aloi aman jeh chun akanja bol ho jong chu phachom behseh thei talou. Mi khat, mi konkhat te chu ahung dammo in hospital a ache uva le, akanja man jouse chu achai gam kit tauve. Mi khat te chu kanja ahao thei lheh jeng uve. Akanja chu asel, mun chom chom a asel jiu ve. Khakhi a kivon popo amu uva le akichat uva, kanja chu jan sima aselna chom chom a asel uve. Ahile hiche phat hin akanja vilnauva chun thilha ti da, ipi ti da, ahin toh kha kit uve, adammo kit uve. Hiche phat chun amahon jong tun vang kahetai atiuvin, khosunga hin Kan ting chai uve. Ka taonau jal chun khosung a hin kanja jong kibol pon, kani jong kibol pon, kani a kham jong um pon, a chavai jong um pon. Hitobang thilha konin khosung vang hi thengsel in kan bol uve. Ahinla kum jan ham khat chu hiche ding jeh chun houbung lamkai ho vang ka gim uvin. Ka gim lheh jeng uvin, ka gim lheh vang uvin tu langa kivet na le, tukum hi Chief Minister pan jong ipi ipi ham asei vangin keiho kho hi Pathen jal in hitobang thil chun itong kha tapouvin. Boi jong ka boi pouvin, kani bol a thingnoi in akou lah jong ka jao kha pouvin. Chule Chief Minister pa in tukum a kani bol ho asugenthei, thupi anei vang keiho jong hichea chun ka hetpi pouvin. Chule khovel ho hi ka vet na le, chate mi tamtah kani ahilou le hitobang hin addict alha uve. Pathen jal in hiche khosung a hin hitobang jong chu ka hepa pouve. Tu hin hahsa tah a kiting pa hi aga vang chu hiche chu ahi. Hiche jong hi langkhat a sei ding Pathen jal a hitobang thil khat a ana kitin doh pa hi ka gel a le, hiche Pathen panpina khat jal khat ahin, hahsa lheh jongle hitobang thil phakhat bolna tinna vang hi ahah in, ahinla khonung vang le hin hahsa lheh vang kipana asang e ti hi ka sei nom. Christian hinkho vang hi tu langa hi ken ka vet dan in adang hi ka mudoh pen aum pon. Masang chun Christian ho, Pathen thusei ho chu ana hahsa lheh jeng uve. Pastor Lenrum ho bang jong hi genthei hahsatna tamtah ana thoh uve. Ahinla, tulai hin Pathen jal in houbung, Christa houbung hi atamjo hi akibol phat in, ju ne sa ne doi khit aumlou phat in, Pathen hou ho lungsetna hi aum in. Ahinla, lungsetna hi aum vangin, mihem hi tahsanna akilha dai. Tahsanna akilha dai pa hi ka vet na le, anop behseh jeh ham, ipi ham khat jong hin tin, ahinla ken ka gel khat hin, tua Christian hinkho a hin, apolchong khat ji ipi ham tile, mihem khat in Bible a hi na tahsa u hi Pathen houin theng ahi, ati. Na tahsa u hi Pathen houin theng ahi, ati na hin. Hinkho kiti hi min hinkho theng aman a le alhagao jong akipah thei. Hinkho hi athen lou teng le alhagao jong akipah thei poi. Hiti jeh chun Christian hinkho a dinga hi kadei pentah khat hi ahetna lhom henlang ipi jongle Pathen chu atheng ahin, mi jousen lungtheng sat le ahilou le, atahsa aneh adon henlang, ahilou le alungthim jongle thengsat a Pathen ahou kalval vang hi, hiche anopna ding dang kahepoi. Hiti jeh chun Christian hinkho a hin atam lam jo vang hi, Christian hina a che maimai louvin, Pathen lhagao dihtah kivoppina ding vang hi la chun, hinkho theng penpa vang hi Christian ho jousen nei henlang le Pathen hi ahina bangtah in vang mu thei inte ti hi ken katahsan khat chu ahi. Chule anom khat a jong kagel ahin, Christian ho jouse hin, masangin Pastor Tonglun in asei. Chahsang a Christmas manga kache a le, nilhah langin tehse khat hi ju hung khamin, lampi jouse ahin chon e ati chu. Hiche phat toh kate, kate kapa, lampi jouse, nang dinga lampi neo ta ho, kati le. Ei, chapa, i kati ham, tuni hin Pathen hou ho dan dan in ju kahung kham e ati. Hiche chu kagel a le, tulai hi bazar a ju kham jong Christian ahi. Ahilouva le, ipi ham chep le mum hat ho jong Christian ahi. Hiche hi vetna le Christian hi asohpol tan. Christian hi atheng thei tapon. Atheng theilou pa hi Satan natohna khat chu ahin. Hiti jeh chun hiche pa hi ipi ham tile, min hinkho theng aman theilou jeh ahi, hitobang kichopolna khat hung um ahin. Christian khat na dinga vang chun, ama dinga alungthim henlang, aneh adon jongle, athenga um pen pa vang hi, Pathen Lhagao chenna hiding ahi ti pa hi, hiche hi Pathen Lhagao in nasatah a apanpi thei ding le, Pathen Lhagao adihtah a hung chenna ding vang chu, hinkho thenga mi khat in aman pa hi, Christian khat aman pa hi, hiche hi Lhagao lama dinga ga hoi pen tah dam ti hi, tu le tua ken jong kagel khat chu ahi ti chu, miho jouse a dingin ahithei a le, hinkho thenga man ding pa kadei in ahi. Kakipah e, tuni hin chapa Pastor Satminlen, tunia phat chomcha kakoma hunga kihoulimpi ding le miho jouse mu thei dinga hitobang thil neokhat eihung bolpeh hi achunga kakipah in, chule ama jong, a insung mite jong, katute ho jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule hitobang mu a, hiche kathuseina ho jouse hi ijemtia seikhel le ngaima ding um a le Pathen min nei ngaidam un lang. Hitobang kitilkhouna lamdol a natoh machalna ding thil khat, khat chang khat chang ni kaseidoh um jongle, Pathen in angai ho jouse phatthei boh tahen.